Itiga kugwetwa cia rutere rwa thirikari, icigwetwa cia rutere rurungi. Nkuria atiri, ka wonete thimu iu umithoma kenda wona neri na calls iu? Tontu bu, bwega, honorable members, inya nontu bwa kuuga njira imwe itwe sniper, bugatinda gwita the round the point. Njira iria iri igwitwa Murega Baichu ni igachenjwa riitwa. Yeah. Kethira uri mshukiwa, ucoke igwe ucierere nyomba riitwa, na inya nandi kwendere u. So, honorable speaker, honorable chairman, athombi bakuromba na bakuromba bwega, na ithui turi Akristu. Indi kiumia ki kingi tweta, itwite nandi part two, so that us, no ti muntu tukaura, indi kethira i taxpayers money ugutumira, imbi ukuthithia kuu, ko kagite atia? Nontu gutimenya kubua, na nkirikia mbere DCI, itutwire gwetera mono. Tiga gukara ukithwaga karonda karutere, karutere, katwere. Tura! Kana ni atia? Tugwatire uria utumanite. Tugwatire, ankumwira, tugwatire uria utumanite, na itukumumenya, na ni igita riri, kenda umara, kenda akara kando, kenda Meru ikara bubwega. Ndirikie na kuuga, Bishop, ibwega gututumiria, otwira, cowards die very many times before they are dead. The courageous face death but once. Umwe nwe uria akuire indi rimwe. Na nontu akuire rimwe, ankwira antu betu ba Meru, ituthire ugua. Kwi muntu urikirie, ndirikie kuna na speaker, nticokera kairi mbua nkurikia kurikia. Augire atiri, "They came for the communists. I did not speak because I was not a communist. They came for socialists. I did not speak because I was not a socialist. They came for trade unionists. I did not speak because I was not a trade unionist. They came for me. There was nobody to speak for me." Kenda ugwe warirua, na agwaria igita ririku? Kaba kaana. Asante. Kinoti, Kinoti. Dakika 2. No protocols, please, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uni nti ari mbiji gukwarua mono indi nkaina. Twarie kana tukire? Twarie kana tukire? Uni ambine, na ndenda buntwaria. Woi, woi, waliua sniper wetu wakidhani tutanyamaza. Ndenda buntwaria au. Waliua sniper wetu wakidhani tutanyamaza. Woi, woi, waliua sniper wetu wakidhani tutanyamaza. Ilikuwa Disemba iliyopita, sniper akapata simu akuje huku Meru. Mtoto wetu akatoka kwao nyumbani, akaja huku Meru kuonana na wakubwa. Sniper wetu hakujua ilikuwa ni njama ya kumuua, kumwondoa duniani. Woi, woi, waliua sniper wetu wakidhani tutanyamaza. Woi, woi, waliua sniper wetu wakidhani tutanyamaza. Inya ntina, ndenderea nkarira, ontu ini ndirari namba 6 listine. No, ti protocol. Uti protocol igusabwa. Uniga nkuuga atiri, nyomba iria ya ngavana akaraga ni yetu. Na nontu ni iraere Shakahola, ni iraere mbi, nyomba iria ni iraere mbi, ikeja kwithira mwana wa ngavana ari listine na narua naikirue kotini, nuu umutumite? Ti ng'ina? Nimbi utuma bwinira rwimbo rutere ja antu murungi katheri, na kuri aria rume rumite nyongo? Ni ndiuga atiri, itwite tuthambie nyomba yetu itige kwacaka ona. Na nkorua twitira na mwiri ona arua. Mwiri jwa Sniper tugakurukira na ju Shakahola. Na Meru tutikwenda mantu ja Shakahola kairi. Mwene ntumwa na mwene gutumana nwe tukwenda. Tutikwenda kuru, turenda mwene. Mheshimiwa Mantri, dakika 2. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Omuntu nanketheria tu, Yesu asifiwe. Ka nkwenda kwira bishop natwirire, ti bwatwirire? Augire antu bana bationa moyo. Kibwa na Morwani. Ingona itugai tuwita obwa. Tuya wacia moyo na mbere bishop oo utwira. List ira antu bara baendirwe Kiambu rwari mwana o ngavana yo. Kwi ngavana na mwana oke. Protocol, uria umubangaira mantu ja wakaria Gachege ai kotini, nou wi kotini. Obangire kuo urabangaa bingi bia ngavana, ni Gachege ngavana twario. Ibana bakua ngavana nao atorua aria akarara ati wadi. Na mantu jau jakia kuria kwethua. Na mutono ina, nontu utala bau ni muntu oke o protocol. Ibana bagwatanira ngavana etu o Meru nao atorua ari na mwene. Antu ba Kamera muregeni, antu ba burua ngavana na mwene ba watorua ari. Rwari rutaminya orwani bao. Sheria iriuga atiri, scene of crime. Eneo iria yorwaniri, kwi muntu ubwiri witao? Ngavana atibwiri wita residence rwari. Scene of crime itukumenya ni aria muntu orwerwe. Muthanga jurameretherue iwa kaburu iciekirwa au. Sitaki kuongea Kiswahili, naambia Wameru. Ama nataka niseme, nasema leo, kijana ya ngavana, first born wake, mfanyakazi wake wa protocol ako kotini leo, ndugu yake ako kotini leo, na inaonekana mauaji yalifanyika na ngavana. Wameru, tunaomba gavana wa Meru leo na bwana wake wakamatwe leo. Mnakubaliana na mimi? Wasipomkamata leo, sisi Wameru tutawasha moto hii Meru. Na naomba serikali yetu ya William Samoei Ruto, chairman nakuona hapa, na Mheshimiwa Muthoni, ama anaitwa Dorothy Muthoni, niliona kiraya walio wengi, Kimani Ichung'wah ni mtu mzuri, alitusapoti sana. Na naibu wetu wa rais pia alitaya Sniper. Tunataka mheshimiwa uongee na bwana Gachagua na kiraya walio wengi, tusaidie ile familia ya Sniper. Thank you. At least tukienda kumshika Sniper, tupate kanyumba pale, tupate watoto wake wako shule. Tunaomba hilo, tunakutuma kwa naibu wa rais na kiraya walio wengi. Wangapi wanasema gavana akamatwe wa Meru? Wanani, wangapi wanasema akamatwe, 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 asikujiwe na Subaru, akujiwe na ile lori ya prison. Ama ile gari alipretend amekamatwa. Si mliona akijiweka kwa gari ya polisi? Alikuwa anajitabiria, alikuwa hajui. Alikuwa anafanya nini? Yeye, Bishop, kiri Murungu, kega uti sheria. Endeni mtoe huyo mama kwa hiyo jina ya Bishop. Mkutane kama kanisa, mseme huyu akiitwa Bishop tutahama kwa kanisa. Sasa kama mimi nilikuwa karibu nihame kwenda kanisa. Msipotoa Kawira kwa Bishop, hii Meru hakuna mtu ataenda kanisa, tutawachosea. Asanteni, Mungu awabariki. Maani Kinyua. Dakika 2. Hey, Bwana asifiwe. Mubango ijwa thamba uthere.